Apakah kau mengira pengujimu itu adalah Fir'aun? Pagangkanna mubaca iyaro dua dongnge. Makkeda, "Tidak, Pak Ustaz, tidak, Pak Ustaz." Ai dena, siap muni. Siap muni jawab iya gege. Pagangkanna ketika itulah saya mulai penasaran. Pagangkanna makkukkui, setiap kali saya membuka kitab, iwi dua-duangnge tulu usappa penjelasanna iya gege. Betapa istimewanya ternyata doa ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari FR Diab Channel akan menayangkan ceramah Bugis yang insya Allah akan disampaikan oleh Ustaz Doktor Agus Muhsin, MAG. Mudah-mudahan ceramah beliau bisa bermanfaat dan berkah untuk kita semua. Selamat ki marengkalinga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita memuji kepada Allah dengan menggunakan kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Degaga kalima lebih malebbi iyase'na iyewe kalima. Iyene kalima passukkui sininna adecengengnge. Iyana kalima passukkui sininna paddissengengnge. Iyatona kalima passukkui sininna rennu-rennunna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi mil'ul mizan wa muntahal ilmi wa mablagar rida wa zinatal arsy. Kita bersalawat dan bersalam atas junjungan Nabi kita, Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Doang-doang iya engkai tulu tabaca, nigi-nigi tau bacami napakkuling-kulingi iwi doang-doangnge, ipakalebbi iko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan sebaliknya, nigi-nigi tau nangkalingawi asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nadi nabacawi dua-dua salawa'e, pajawi ipakalebbi ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engka nengka wettunna mammiraje Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada lapisan langit engka malaika wettunna lalo Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de napakalebbii Nabitta, tidak membaca doa-doa salawat, lalu kemudian ketika itu dihukum oleh Allah, ipaturungi pangka'na iyaro malaika'e ko Puang Allah Ta'ala, lalu kemudian ditugaskan oleh Allah untuk turun ke bumi, jagaiwi siddi bulu iya telle'e, itelle'e riaseng Gunung Qaf. Itu disebutkan di dalam salah satu kitab. Olehnya itu, hadirin yang dirahmati oleh Allah, narekko meloki napakalebbi Puang Allah Ta'ala, pakalebbi lalowi alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam artian pakaigawi dua-dua salawatta lao ri alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah pengajian yang dimuliakan oleh Allah. Engka nengka urampingekki, suatu ketika saya menguji mahasiswa akko S2 IAIN Parepare. Lalu kemudian iyaro wettui tappa engka mahasiswa napammulaiwi dua-duanna doa yang dibaca pada mukaddimahnya, iyanaritu dua-duanna pangulutta Nabiullah Musa alaihi salam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Rabbi shrah li, wahai Tuhanku, lapangkanlah dadaku. Wa yassir li amri, dan mudahkanlah urusan-urusanku. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Tapallomo-lomongekka akko lilaku narekko mabbicaraka. Yafqahu qauli, paggangkanna napahangi ada-adakku. Ketika itu mahasiswa membaca doa ini, lalu kemudian wettunna ukutanaiwi tappa makkedaka, "Eh, kamu, kenapa kamu membaca doa itu? Niga punna doa-doang iyaro?" Makkedaiwi doanna pangulutta Nabiullah Musa alaihi salam, Ustaz. Sisenna ukutanai uppanna nabaca bi iyaro dua-duangnge. Kapan dibaca? Ketika menghadap Fir'aun, Ustaz. Lalu kemudian ketika itu saya mengatakan, "Apakah engkau mengira saya sebagai Fir'aun? Paggangkanna uwacangekka iyatu dua-duangnge. Muasekka ka Fir'aun? Apakah kau mengira pengujimu itu adalah Fir'aun? Paggangkanna mubaca iyaro dua-duangnge." Makkeda, "Tidak, Pak Ustaz, tidak, Pak Ustaz." Ai dena, siap muni. Siap muni jawab iya gege. Paggangkanna ketika itulah saya mulai penasaran. Paggangkanna makkukkui, setiap kali saya membuka kitab, iyewi dua-duangnge tulu usappa penjelasanna iya gege. Betapa istimewanya ternyata doa ini. Iye biasa maneng tabaca dua-duangnge, "Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli." Nabi Musa alaihissalam marillau doangngi ku Puang Allah Ta'ala, "Rabbi syrah li, ya Allah, lapangkanlah dadaku." Iye napassabariwi paggangkanna nabaca iye dua-duangngi, ketika Nabiullah Musa alaihissalam diperintahkan oleh Allah untuk menghadap ke Fir'aun. "Musa, dakwaiwi yero Fir'aun, jokkaiwi istanana Fir'aun, ajak Fir'aun untuk beriman kepadaku." Iyewe pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam akkitau-taurengngi iyaro wettue. Mitau ladde'i mangolo ko Fir'aun. Kenapa? Nasaba engka naengka maega kesalahanna iye pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam akko Fir'aun sebagai pemerintah yang zalim. Engka naengka sejak gurui iyaro pengikut-pengikutna Fir'aun sibawa suku Kiptia. Ko makkedaki suku Kiptia, makkedai tauwe Arab Masyrik, suku Kiptia, Kiptia itu adalah Arab Mesir. Sejak gurui, tiba-tiba iyaro pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam napallawangengngi iyaro tau sejak gurui. Tappa de nasadara, napakedo iyaro jarinna pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam. Tiba-tiba nakennawi iyaro pengikutna Fir'aun. Langsung mati. Matewi. Paggangkanna isappai akko Fir'aun. De nabarani cumpa na pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam akko Fir'aun. Tiba-tiba diperintahkan oleh Allah untuk menghadap kepada Fir'aun, "Musa, dakwaiwi Fir'aun. Coba kamu menghadap ke Fir'aun." Masya Allah. Tau isappa-sappa iye. Tiba-tiba tappa isuro iko Puangnge. Andaikan makkeda parentanami Puang Iman, naulle kapang makkedaki wedding muka kapang iya subbu-subbungeng. Tapi iye parentana Puang Allah Ta'ala makkedaiwi, "Musa, menghadaplah kamu ke Fir'aun, dakwai Fir'aun." Pada akhirnya Nabi Musa alaihissalam berdoa kepada Allah, "Rabbi syrah li sadri, lapangkanlah dadaku ya Allah, cabutlah perasaan takut di dalam hatiku ya Allah." Jadi, magello tongeng tu iye dua-duangnge uppanna-uppanna meloki mangolo nangke sedding iyaro perasaan-perasaan mitau iye, iye tabaca, "Rabbi syrah li sadri." Nabi Musa masih meminta kepada Allah. Na iyakiya ri sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, temmangki marillo doang. Nasaba icabu memeng iyaro kegi. Kegi tanra, makkeda icabu iyaro tau e akko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dijelaskan di dalam surah, "Alam nasyrah laka sadraka." Bukankah aku lapangkan dadamu, wahai Muhammad? Berapa kali proses pembedahan disesar dadanya Nabi? Dua kali. Wettunna umuru 6 taung umuru'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sementara makkampi'i, didatangi dua malaikat, lalu kemudian dibedah dadanya. Lalu kemudian dikeluarkan hatinya dan dicuci oleh dua malaikat. Ayyakhruja hazza syaitan. Pembedahan pertama, wettunna ibedai ro arona Nabitta, yang pertama dikeluarkanlah bahagian-bahagian syaitan dari dalam dirinya. Lalu kemudian yang kedua, wettunna melo mammiraje Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kembali lagi dibedah dadanya oleh dua malaikat. Lalu kemudian diisi, "Wa mala'ahu bil iman," ipalliseriwi sibawa teppe. Paggangkanna iyaro Nabitta, "Alam nasyrah, bukankah aku, wahai Muhammad, telah melapangkan dadamu? Degaga tau muakkitauri, Muhammad." Bayangkan kecepatanna Nabitta wettunna mammiraje, minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa, lalu kemudian naik ke Sidratul Muntaha, kira-kira kecepatanna iyaro kendaraanna Nabitta. Makkedaiwi tauwe buraq, buraq itu dari kata barqun, artinya billa. Maraga iyaro billae? Silalona rita. Iyasi iyaro billae tappangkani cahayana ko yolota. Iyaro yasengnge billa. Kecepatannya Nabi itu ketika mengendarai buraq, iyaro yasengnge buraq, kecepatanna pada cahayae. Billa mi. Iya tabayangke makkeda iyaro yase buraq pada siseng nyarangnge. Lalu kemudian engka makkunrai, pada makkunrai, iyanaro natona-tonangi Nabitta, di kebetulan alat transportasi ketika itu hanya kuda. Makanya digambarkan seperti kuda yang berkecepatan seperti cahaya. Makkokkoe naulle makkedaki pesawat, pesawat aga kira-kira pada billae, depagaga, depagaga. Baru 10 kali kecepatan suara, 12 kali kecepatan suara. Nappa makkoro, depagaga kecepatan cahaya makkokkoe. Iya bawa mammotoroka, mangotoka pole Pare-Pare wonna. Nasaba mace wonna ko rumai datae. Mega ladde oto tere yuluku. Sisenna mattamani kui, upalari 120. Otoi makkedaka magi natitti maneng wita pong ajue. Titti pong ajue. Makkedaka, magini kira-kira Nabitta iye wettunna mammiraja iye. De'na natitti iyaro pong ajue naita. Wettunna minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, tania naju titti, bulu'e natitti pakkitanna Nabitta. Magini kira-kira? Tapi dadanya dilapangkan oleh Allah. "Alam nasyrah laka sadraka wa wada'na anka wizrak." Makanya kita ini, bangsa-bangsata ini, ku mega-ega tauta, cedde-cedde mi tau siki, cedde-cedde makkoi, meloki mattama ku kantoroe, meloki magi, iyane ibaca. "Rabbi syrah li sadri." Lapangkanlah dadaku, ya Allah. Cabutlah perasaan-perasaan takut itu, ya Allah. Isilah hatiku ini dengan iman, ya Allah. Iman kepadamu. Paggangkanna degaga wakkitauriwi saliwenna idi. Paggangkanna narekko engka ujama, tulu marengngerrakka ko idi, eh Puang, saya merasa selalu bersama dengan Engkau, ya Allah. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Dengan menyebut nama Allah, la yadurru, de sisa-sisa gaga wedding solangiwi, wedding binasakangi, wedding paringiwi bahaya mudarat. Kepada siapa? Ma'a ismihi, tau engkai sibawa asenna Puang Allah Ta'ala. Jadi, pata makkeda sibawaki Puang Allah Ta'ala. Nappaki makkeda sibawa asenna Puang Allah Ta'ala, de nagaga wedding solangiki. La yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama. Sesuatu pun yang ada di langit dan sesuatu pun yang ada di bumi, de gaga wedding solangiwi. Nappaki ro sibawa asenna Puang Allah Ta'ala. Apalagi ko sibawa memang ni Puang Allah Ta'ala. Dahsyat itu. Maka doa ini kita mohon kepada Allah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri. Mudahkanlah urusan-urusanku. Baik urusan dunia, urusan akhirat, dan urusan agamaku, ya Allah, tapallomo-lomongekka. Katu biasa naellau tu panritata. Min umuri dunya wa dini wa dunya wal akhirah. Dari urusan-urusan dunia, agama, dan urusan-urusan akhirat. Mammuare napallomo-lomongekki Puang Allah Ta'ala urusan linota, jama-jamatta napallomo-lomongekki, lalu kemudian dibukakan pintu rezekinya oleh Allah. Ipallomo-lomongettoki urusan-urusan agamata. Paggangkanna narekko iyengkalingawi towi mabbang akko masiji, kita merasa gelisah ketika tidak pergi di masjid. Ketika kita melihat orang yang menyumbang, massumbangi tauwe samanna seddi kalaing-laingi pappineddingnge narekko dita massumbang idi, massumbang maneng tauwe. Namu cedde mua. Itu adalah urusan-urusan agama. Urusan akhirat. Paccappurenna urusan akhirat. Kenapa? Mammuare iyaro onna urusan linota sibawa urusan-urusan agamata, insya Allah bisa sampai kepada urusan-urusan akhirat kita. Ipallomo-lomongekki ko Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Lebbina ye dua-duana pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam. Lalu kemudian yang ketiga, dia meminta juga supaya diberikan kemudahan oleh Allah pada lidahnya. Magi naellau ye pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam? Engka kissana pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam, wettunna biccu-biccu mupa, nasaba iparakaiwi akko Asia, benena Firaun, mittei, parakaiwi. Asia adalah perempuan yang beriman. Iparakaiwi, engka nangka ikokkongi akko Firaun, Nabiullah Musa alaihissalam, tiba-tiba Nabi Musa tappa nagettengi jenggo'na Firaun. Ka jenggo'na Firaun tappa nagettengi jenggo'na makkui, magi na maddunung isi. Onro tedde'na iyatu pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam. Innahu qawiyyun amin. Di dalam Al-Quran disebutkan bahwa Nabi Musa itu qawiyyun, matedde ladde iyaro tauwe. Amin, lagi terpercaya. Jadi Nabi Musa itu engka nangka ikokkongi akko Firaun, tiba-tiba nagette jenggo'na Firaun, wah, taddenne isinna Firaun, macai ladde Firaun. Makkedaiwi Firaun, makkeda memekka, iyene matu iye anak-anak buranewi matu iye solangika iye. Asia. Meloka mpunoi naseng iye, samanna iyene matu solangika matu iye. Kerajaan saya nantinya akan runtuh dengan anak ini. Makkedai Asia, "Wahai suamiku, ita jolo, anak-anakmu paje tu i. Anak-anak iya tu." Ibarat mabbicara hukum itu, iyaro anak-anak i, de nasitinajai hukum. Ya, hukum mana pun, namu idi hukumta kumi anak di bawah umur itu belum cakap secara hukum. Pada-pada topa ha, akko mabbicara agama wi tauwi. Hukum agama pun belum balig namanya, belum mukallaf. De'pa na mukallaf ketika dia masih anak-anak. Suamiku. Iyewi Musa naseng i. Masih anak-anak. De'pa gaga akkalenna. Makkedaiwi Firaun, "Meloka mitawi apa betul belum berakal atau tidak." Pada akhirnya Firaun menyiapkan susu di satu tempat, lalu kemudian yang satunya menyiapkan bara api. Makkedaiwi Firaun, "Meloka mitawi matu iye, engkaka akkalenna atau de'gaga." Uppanna nalawi iyaro susue, unowi, berarti engkana akkalenna. Naiyakia naseng, ko iye bara apie nala, maka saya biarkan untuk hidup. De' mawunowi naseng, narekko iye bara apie. Alhasil, Pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam melo'ni nala iyaro susue, Tiba-tiba itahangi jarinna akko Jibrilu. Ditahan tangannya oleh Jibril, malaikat Jibril. De naulle kedo iye jarie. Lalu kemudian diarahkan tangannya untuk mengambil bara api. Nalawi iyaro bara apie, lalu kemudian napattamawi akko timunna. Pada akhirnya Nabi Musa itu narekko mabbicarawi, de nasukku carana mabbicara. Ya, de nasukku narekko mabbicarawi, tidak sempurna pengucapan-pengucapan hurufnya ketika dia berbicara, nasaba purawi napattama bara apie akko timunna wettunna biccu mupa. Makanya dia minta, "Wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli." Lalu apa yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Musa alaihi salam? Nasaba nabacawi iye dua-duangnge. Nomoro seddinna makkedaiwi pattafsiriwi, nasaba engka aya imonrinna iyewi aya e makkedaiwi, "Aqimis sholata li zikri." Tettongengi naseng sempajengnge li zikri, untuk senantiasa mengingat kepadaku. Perintah yang pertama diberikan oleh Allah, "Musa, narekko meloki mabbarakka iyewi dua-duangnge, Rabbi israh li sadri wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani," dan seterusnya. Aqimis shalah, tettongengi sempajengnge, li zikri, untuk senantiasa mengingat kepadaku. Enja'na irampe ye jolo ye, nasaba engka tu pembahasan khusus. Enja'na tamakkeda aga ise'na yero sempajengnge, ise'na sempajengnge paringerrakko Puang Allah Ta'ala, aqimis shalata li zikri. Engka tona salah paham makkedae, nasaba iruntu'ni ise'na dasa sempajengnge li zikri. Arampe-rampenga angerrangko Puang Allah Ta'ala, paringerrakko Puang Allah Ta'ala, pajai bawanni naseng massempajeng massarea. Sikkiri'na naiparakai. Enja'na ipatiwi ikoro. Enja'na ipatiwi. Nabi Musa ketika itu, aqimis sholata li zikri, disuruh untuk melaksanakan sholat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sempajenna sempajeng syariat, lalu kemudian ketika itu sempajenna pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam, rak'atani fil asyi wa rak'atani, rak'atani fil ghadati wa rak'atani fil asyi. Dua rakaat di waktu pagi dan dua rakaat di waktu malam, fil asyi, waktu Isya. Jadi engka bimenna syariatna itu sempajeng itu. Engka bimenna syariatna itu sempajengnge wettunna iparentangi, aqimis sholata li zikri. Coba bayangkan. Tettongi sempajengnge Musa. Lalu kemudian perbanyaklah membaca ini. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Aku akan memberikan kepadamu empat hal, wahai Musa. Warekki eppa. Narekko tapigau iyatu sempajengnge, lalu kemudian tabaca iye dua-duangnge. Seakan-akan iya gagi idi maneng ipedangi. Tania bawang makkeda Nabi Musa ni. Padecengiwi sempajetta, lalu kemudian rajin-rajinki bacawi duangnge. Tania bawang makkeda Nabi Musa ni. Aku akan memberikan kepadamu, wahai Musa, empat hal. Yang pertama, al-wujudu. Wujud. Pada-padawi asenna Puang Allah Ta'ala, al-wujudu. Warekko wujud. Wujud itu artinya ada, eksis. Agar bettuanna. Engka tu biasa ko engkai jokkaiwi tappa iyalai fotoe. Selfie, eksis asenna. Ajokkaki ko Baitullae, ipakkosie Baitullae. Makkeda tauwe selfie. Namanya eksis. Dia eksis ada di dekatnya Baitullah. Ada di dekatnya kuburannya Baginda Rasulullah. Ada di Gunung Nona, ada di mana-mana. Makanya orang yang senantiasa membaca "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri" diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala keistimewaan. Kigi-kigi monro yero tauwe selalu memiliki peran. Tulu engka peranna yero tauwe. Selalu diberikan keistimewaan oleh Allah. Engka ko kantoroe, de na mancaji pegawai bawang, mancaji pinggawai. Engka ko masyarakat e, de na mancaji anggota masyarakat bawang, na iyakiya mancaji tokoh masyarakat e. Itulah yang dimaksud dengan al-wujud. Makanya Nabi Musa alaihissalam kigi-kigi monro selalu menjadi orang yang hebat. Nasaba iyareng mattoi ko Puang Allah Ta'ala. Makanya kalau kita juga membaca ini, insya Allah, Allah memberikan itu. Al-wujudu. Lalu kemudian yang kedua, yang diberikan oleh Allah, Al-Hayyu, semangat hidup. Iyaro yasengnge semangat hidup, maderri engka tau masala-salawi jama-jamanna, tappa monro bawang, de siseng gaga wedding napigau. Lennye semangatna. Lennye semangatna. Aseng aga je ye corona e. Iyaro mai biasa seddi ko pasa e, alhamdulillah, pangellie, engka-engka mu tulung kamu sedding ero lolongeng ko pasa e makkokko e naseng awe. Ai, pajai bawang de naseng. Lennye semangatna. Maka keberkahan daripada Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri diberikan oleh Allah Al-Hayyu, diberikan oleh Allah semangat hidup bagi mereka yang senantiasa mengamalkan Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Lalu kemudian yang ketiga, nasaba eppa iyaringi pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam akko Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, al-qudrah, kemampuan. Iyaringi ku Puang Allah Ta'ala al-qudrah, kemampuan. Iye pada-pada to iye sifa'na Puang Allah Ta'ala. Al-Hayyu pada-padawi sifa'na Puang Allah Ta'ala, pada-pada to asenna Puang Allah Ta'ala, Al-Hayyu. Lalu kemudian Al-Qudrah sama dengan sifat wajibnya Allah. Al-Qudrah, memiliki kemampuan. Engka nengka pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam, ini kekuatannya Nabi Musa. Naitawi anakna pangulutta Syuaib, dua anak makkunrai. Monro bawammi nasengnge, "Magi muonro, de mupainungi naseng bembe'mu?" "Taroni jolo palabbe maneng naseng iyaro buranewe. De uwelo sikore-kore sibawa buranewe," naseng. Sisenna lesumi iyaro pakkampi iyaro buranewe, nakkani pattutu'na iyaro bujungnge. Tallima pa tau makka iyaro pattutu'na bujungnge, pattutu'na iyaro bujungnge, tallima pi tau geseri iyaro pattutu'na ro bujungnge. Magamana naengka pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam ale-alenami pakedowi iyaro pattutu'na bujungnge nasaba batu. Napalesse iyaro. Wah, makkedaiwi iyaro makkunraie naseng, "Weh, tedde tongeng iye." Sampai datang kepada orang tuanya, makkedai, "Wahai bapakku, engka burane naseng magello ladde naseng ipajjama. Ipajjama naseng. Innahu qawiyyun amin, sesungguhnya dia itu adalah laki-laki yang sangat kuat, lagi terpercaya." Jadi, idi tu buranewe dua mi modala perlu ipunnai. Qawiyyun, ipunnai iyaro tedde'e, amin, lalu kemudian terpercaya, insya Allah. Napoji gitu makkunraie. Pada-pada ji pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam, qawiyyun, amin. Tu tedde naseng, lalu kemudian dia terpercaya. Betapa terpercayanya, wettunna yobbi mangolo, Masya Allah, wettunna mangolo. Betapa terpercayanya, makkedaiwi, "Iyapa monro yolo, idi makkunraie imonrini." Awalnya iyaro makkunraie yolo, makkedai naseng Nabi Musa, "We, jakkame cakkaniakka nasengi makkunrai ponro yolo nasengi." Tappa nasuromi naseng, "Koki, koki mai. Idi namonroi monri, ya yolo, ko makkedaki kanang, kanang, ko makkedaki kiri, kiri, ko makkeda matteru-teru, ya matteru-teru." Kenapa? Karena dia khawatirkan jakkamme cakkaniakka matu witawi naseng pole monri sembarang naupikkiriki naseng. Inilah kepercayaannya Nabi Musa alaihissalam, qawiyyun amin. Sangat kuat Nabi Musa. Sampai-sampai ijelaskangngi akko siddi riwayat, wettunna melo icabu nyawana pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam. Riwayat ini adalah riwayat Bukhari Muslim. Hadisnya hadis sahih. Sanadnya bersambung, min ghairi syudzudz wala illatin qadihah, tidak ada cacat, lalu kemudian tidak ada tendensi-tendensi dalam periwayatan ini. Maka dikatakan bahwa hadis ini hadis sahih. Engka nengka melo icabu nyawana pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam. Isuroni malakul maut. Malakul maut, jokkaki akko pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam, cabut nyawanya. Nadapini wettunna. Makkedaiwi malakul maut, "Ya Allah, meloka pakalebbi i pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam. Saya mau mencabut nyawanya bukan dalam bentuk asli saya sebagai malakul maut, tapi saya mengambil bentuk sebagai seorang laki-laki." Onrong napakalebbi'na iyaro pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam. Lalu kemudian disebutkan di dalam riwayat itu, malakul maut mendatangi Nabi Musa dalam bentuk, mengambil bentuk sebagai seorang laki-laki. Wettunna melo nacabu nyawana Nabiullah Musa alaihissalam, "Musa, iye parenta Puang, iye parenta Puang. Saya diperintahkan untuk mencabut nyawamu, wahai Musa." Wettunna meloni nacabu nyawana pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam, tappa najagguru i linrona malakul maut. Maddara colo'i. Jadi engka nabi pura paddara colo'i linrona malakul maut, Nabi Musa. Najagguru i linrona malakul maut. Sampai malakul maut menghadap kepada Allah. "Ya Allah, arsaltani ila abdin la yuridul maut." Wahai Tuhanku, Engkau telah mengutus aku, ya Allah, kepada orang yang belum menginginkan kematian. Faja'alahu sakkatan. Lalu kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutus kembali malakul maut, "Wahai malakul maut, jokkaiwi Nabi Musa, assellengekka." Lalu kemudian, "Poda bawanni pale, ko de'pa pale namelo mate, utambaingengngi umuru'na, utambaingengngi umuru'na." Minta saja kepada Nabi Musa nantinya untuk menempelkan tangannya kepada domba yang ada di depannya. Ketika dia tempelkan tangannya di domba itu, makkedaiwi, "Fi kulli sya'ratin sanah." Warengi naseng hadiah Nabi Musa, utambaingengngi umuru'na, iyaro utambaingengngi naseng siddi bulu-bulu natutupi naseng iyaro telapak jarinya, telapak tangannya, satu bulu-bulu nilainya 1 tahun. Wah, siaga na kira-kira iya. Ko engka bembe tappa ipakkoi jaritta mattama ko bembe e, siaga bulu-bulu kira-kira natutupi iyaro jaritta? Maka Nabi Musa ketika itu, nasaba maloppo-loppo, malebba-lebba jarinna pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam. Ai, fi kulli sya'ratin sanah. Dalam setiap bulu ditambahkan 1 tahun. Ditambaingi umuru'na. Pagangkanna engka nangka de' naseddingi tappa cappu iyaro bonus e. Jadi idi Ye sitongenna ko naliweng-liwenni umuru'na Nabitta. Padani caritanna ye pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam. Ko naliweng-liwenni, sebenarna bonusna iya tu agi-agi. Naiyakia ko mabbicara bonus i tauwe na umuru, Pak. Hati-hati ki. Maderri de risedding iya tu agi-agi. De risedding tappa cappu iya tu bonus e. Padani pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam. Egana bonus yarengngi ko Puang Allah Ta'ala. Satu bulu ditambahkan 1 tahun. Lalu kemudian engka nangka cumpa si paimeng malakul maut. Musa, de'na naseng wattappa kallolo, de'na naseng. Wujud asliku ini yang datang, wahai Musa. Saya sekarang diperintahkan oleh Allah untuk mencabut nyawamu, wahai Musa. Makkedai Nabi Musa, "Bae, de tongeng seddingi." "Musa, siap-siap nih. Malakul maut, cabut secara perlahan-lahan." Makkedai malakul maut, "De'pa nangka waccabu nyawa. Upallomo-lomo ladde iyaro agagae. Saya akan cabut nyawamu dengan selembut, sangat lembut, wahai Musa. De'pa gaga tau cabut nyawana makkoi." Sisenni cabut iyaro agagae, massu'ni rohna pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam. Makkutana malakul maut, "Maragawi onna, wahai Musa?" Naseng, "Bae. Andaikan domba itu dikuliti dalam keadaan hidup-hidup, jauh lebih sakit, 1000 kali lebih sakit." Peddi'na bale iyaro narekko icabui nyawae. Ikke sisebbui naseng iyatu dikuliti dalam keadaan hidup-hidup iyatu aga-aga itu naseng e. Makkoniro naseng, 1000 kali jauh lebih sakit ketika nyawa itu dicabut. Ini Nabi Musa. Nappa tellu onna upadakki barakka'na iyaro, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri." Saya singkat saja nasaba makkedai onna alena, makkedai ko moneni Ustaz, nadapi'ni wettunna. Yang terakhir diberikan kepada mereka yang membaca "Rabbi shrah li", diberikan al-ilmu. Yarengngi paddissengeng. Engka-engka iyaro pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam, samanna de'na gaga kalaccawi pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam sampai ditegur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka diutuslah Nabi Khidir alaihissalam untuk bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam dengan tiga persyaratan. Enja'na urampengekki. Nasaba biasa nitangkalinga perjalananna pangulutta Nabiullah Musa alaihissalam bersama dengan Nabi Khidir alaihissalam. Jadi Nabi Khidir itu adalah gurunya Nabi Musa alaihissalam. Mudah-mudahan memberikan manfaat kepada kita semua, terutama kepada seluruh jamaah. Ko pale motoki massempajang tengnga benni, ale pangumpu imonrinna Fatihata ye, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli." Mudah-mudahan memberikan manfaat buat kita semua. Minallahil musta'an wa ilaihi tiklan, summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.